Ha mi gobe ag ceollas ha mi trans an offa seacha a gulachar son seach an cheolda séin. Has ni tiisiolchar son luchchikas kachinál cuiédói mo an siúl gaibh pléinichen is bat asach sa gula sian jira kinjach láte fuiigeachcha. Kuiseach go jero kinjach go bil an brosir ac an tiisiol agus a lárach lín son go fai na holanich fistrachig s na dóin sin. No sin a frikers keisten sa bí a hacha. Wel hoisich me sé ceollas toiseach na bliana agus mi vi sa son chia mi as an gyú a résos go ceollas a sin go matrang. Go be cóglás a jecan o nui sa batin go cóg fiskar. Savist na holanich agus luchchikersk Chin van sabit agus hat na holanich a klárig an oorsan spína chulisin ac an tiisiol gaibh san na hogáil fistrachig sa bí man nátis muna cláscian acha. Agus an oorsan ha silivis iklis ac an éonaiche agus céri fáilteachis gaibúlag tachast na talach os a rát. Agus an cláscian an tóise dilóin sa drwy tre go fiskar tíhúne. Agus gacha eiche tachast san célian is sinna dólfat na seachgan. Ela miedig in de cláscian a críoch nach mar hiú in fiskar. Agus nósin ha na holanich shelting a chéle hout i bheachcha is gan crossover class fer a bheit vi cúpid cólag. Shelting a ceol hangit ar a dausas an geols gan an sohula sin mar sin. Ag sé húne hat a cu sin nach chula cólag sa shelting a chéle na hat a dúnsach. Is nósin é leiche ha céli mór ac agus nósin dausa astú sin. Just arne ha chula sin chula in siúl jaasgachi. Well ik 3 bliana jas ha skippe ó ceollas an nóla go Celtic Colours na Cape Breton agus wat son únsacha bhú hail an hennach hat er wei skol hiúlha an dói an lé hollachí ceollas hain. So ach go mí orstrach har mí sás an ceollas go tra sé ní. Hois mí am tuitir an na heach na ik kun dabli an jas.